sian lokasi rumah doa seminarium Sipoholon sahalinai hupasa tami tu hamu amanginang tabe jala horas madihamu saluhutna jala saya didongani Tuhan mahita di perdalanan ningoluta siganupari marhite video on hu uji hami muse pasahatot tuhita ima aka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita di jamita nanaing si pasahatot tak si jamita honot tak di hari Minggu tanggal 6 November 2022 jala turpukta sian 2 Tesalonika bindu 2 ayat 10 tolu sahat ro di ayat 10 pitu. Tema minggu marsihohot di bagasan poda ni Yesus Kristus manang di bagasan bahasa Indonesia berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus. Sian temaupe nunga idauta berarti ada sesuatu yang terjadi di Tesalonika. Ada ajaran-ajaran atau ajakan-ajakan atau hal-hal lain yang menggoncang iman mereka yang sudah teguh di dalam Kristus Yesus. Nonghot di bagasan Kristus Yesus. Berarti adong namasa. Adong siadopan dinasida. Alana di suratnya apostol Paulus na parjulu tu Tesalonika bindu 2 di ayat 10 tolu didokdo di si taringot tu hot ni ha porsiaun nasida nang marsi hohot nasida di bagasan ha porsiaun alai di surat napa 2 hon di bindu 2 diajak muse nasida asa marsi hohot asa hot ataupun berdiri teguh berarti mereka sedang menghadapi terpaan, menghadapi godaan, menghadapi cobaan terhadap apa yang mereka imani. Haporsiaon nasitong naung di haporsiai nasida salilingon. Amanginang huingot hami sada cerita niya kapadita na tumua na niajar hotong di podahot tu hami taringot tu opui GHM siahaan dinadong na manukun nasida di sada partikian opung buado gareja taon mengadopi persoalan tekanan metode ni ajaran na muncul seonari laho mangain laho membuat ruas ni huriatai asarap dohot nasida ahado si pautu pauta jepet doninna alus ni opui ditiki molo nasian debata hot doi manok tong sahat ro di saliling nililingna nah husoroti hami ima pandohan na marharoroan sian debata na binasa basahon ni debata na dipasahat ni debata hot doi sahat ro di saliling-lilingna termasuk ma pamiliton ni akan aporsea hot doi sahat ro di saliling-lilingna dak segai dang magui dang mubai pamilitoni ia sojol mai sandiri namane gai anggo pamiliton ni debata namar haroroas yang debata asing rohana hot dui manoktong dinasa jolma manusia na porsea tu ibana alai dokdo marhite ha porsea onido pamilitoni marhite ha porsea nasida ditondi na pabadiahon ima Kristus Yesus ala basa-basa ni debatado marhite Yesus Kristus haluauni hot doi sahat ro di salililekna molo hot hita marha porsiaon disima muncul ajakan ni apostol Paulus marsi hohot di bagasan poda ni Yesus Kristus marsi hohot di bagasan Yesus berdiri teguh ayat 15 atong ali akadongan hot mahamu jongjong di tengah-tengah terpaan di tengah-tengah godaan akka hamaulon hot mahita jongjong sedia hagogota sian debata molo seta haporsia aido debata di bagasan Yesus Kristus dangadong namani kita sian asini rohana kecuali hita sendiri naborhat manadikon asini rohana
Atong diajak mahita toktong mangolu di bagasan asini rohana. Marsihohot di bagasan asini rohana. Ahadona mangalehon hagugoon di hita. Asa marsihohot. Asa hot jongjong di bagasan asini rohana. Hot di bagasan poda ni Yesus Kristus. Ahadona margugoyhok kita. Ima pakirimon na mangolu. Pakirimon na mangulu di hanguluan saliling-liling na dohot di hanguluan nagok dami di portibion. Ay nunga rotu hatta Yesus Kristus tu portibion mangalehod dami di hita. Pakirimon na mangulu saliling-liling na pe di pasahat di hita marhite na porsia hita tu ibana. Di goari may diturpukton di ayat 10 apala tu hatta Yesus Kristus dohot debata amatta na makahulungi hita jala mangalehon apulapul namian toktong dohot pakirimon nadenggan. Pakirimon nadenggan, pakirimon na mangolu tu ngolu saliling-liling na. Oma na margugoyho kita hot marsihohot di bagasan poda ni Yesus Kristus. Pengharapan yang hidup. Pengharapan akan masa depan. Jala di nama kanguluhon, pakirimon na mangului hita toktong mahita mangulahon na denggan. Mampu dohita? Mampu. Ala debata margugoyhon. Molo ditaringoti di bindu na padua honon taringot tu haroro ni Kristus dohot patujolona berarti paimahom mahita di bagasan pakirimon na mangulu huhut mangulahon na denggan berarti ini tentang mengisi waktu. Kairos, kesempatan berharga. Mangulahon na denggan hot di bagasan haporsiaon ala di bata margugoyhok kita ala tong mangulu hita di pakirimon na mangulu di hanguluan saliling-liling na.